Hop! Hop! Hop!
салып барасақ, үлкен мән мағына жатыр. Бұл дегеніміз балаға сенім арту, малға жақын, мал сақ болсын деп жауапкершілікті арту емес пе? Әрине. Жомартша, сендер тура далаға ойнап келіңдер. Төке, балам ер жетті. Өзің сияқты жасын берсін деп сізге шіркін-ай. Балалы базар деген базарларың тарқамасын, әй кемпір. Әй, құтты болсын, оң болсын. Құтты болсын, құтты болсын. Әй, осы қазағымда мына балалы шіркін-ай. Балалы базар деген базарларың тарқамасын, әй кемпір. Әй, құтты болсын, оң болсын. Құтты болсын, құтты болсын. Түбіне зер салып барасақ, үлкен мән мағына жатыр. Бұл дегеніміз балаға сенім арту, малға жақын, мал сақ болсын деп жауапкершілікті арту емес пе? Әрине. Жомартша, сендер тура далаға ойнап келіңдер. Bas.
Aynalayın karagam altınım ayay, ak yüzündü körgende balkadım ayay. Körmegeli Kubaydan yüzü boldayay, kisin aman jürmesen jarkanım ayay. Kımız kummanay, otta tırganay, aynalayın gözünden aşı jumganay. Bigzatlarım ay, şigzatlarım ay, şigzat bolup aulına kibzatkanım ay. Kımız kummanay, otta tırganay, aynalayın gözünde aşı jumganay. Bigzatlarım ay, şigzatlarım ay, şigzat bolup aulına kibzatkanım ay. Kayda şıktınlar kirvin yedi ben yedim. Aman biz. Bul. Oy bırmay. Bu köşte toktatıp durgan kaya oldun gelinleri bulduk et özün. Biz köşe oldun gelin olamız. Baykayımın kız zatı bilir atkan zekilsinler. Ya ya. Kız zatı alıp bile jatırmız ağılımızga. Abısın. Olay bulsa. Ertinin bilir atkan temirli kadesin sürem atık mı? Әрине дұрыс ендіше, осы келе жатқан көштен біздің қазағымыздың салты бойынша түйе мұрындық алмай сіздерден жібермейміз ағайындарымыз. Қыз ұзатып келе жатқан керуенді, керуен көш ауылдың қызынан өткен кезде шекелер шығып, өздерінің түйе мұрындық әрекет қайды. Қанамызды арқанның болмай тұрғанын қарашы, не де болса екеумізді аттап өте алмаз. Қане, біздің кәдемізді бермесеңдер, мына жолдан өте алмайсың. Дұрыс айтасың, Елімжан. Арқан болмаса да, бұл кісілерден, бұл көштен бір түйелерін алып қалмай, жібермейміз ендеше. Мынау бір салтты бергісті ғана ол екен өзі. Не де болса, түйе мұрындық салтын білмейтін қазақ бар ма екен өзі? Не де болса, өздерінің кәделерін алмай, бізді мына жолдан өткізбейтін секілді. Әкеліңдер қоржында не бар екенін көрейік. Ал келіншек, бүгін сенің майлы болатын күнің сияқты, жолың болған күн болды. Құтты болсын келіншек, бүгінгі кәдеміз өзіңе бұйыра берсін келіншек. Ал бұл сіздерге берген түйе мұрындығым болса, осы көшті бастап келе жатырған түйені де өздеріңе атадым. Осы көшті көрген ауыздарыңыздың салымдары бар екен. Мен бе? Иә, алғысын. Бүгін екеуміз тойға бармасақ та дұрыс айтасың, құтты болсын, өзімізге бұйырсын, өздеріңізге де ақ жол. Ендеше мен бір жастарға тілегімді айтып, бұл жастардың жолын бөгемей ары қарай жібере берейік. Өзімізге керегімізді алдық, бүгінгі бір әдемі салтымызды көпшіліктің алдында орындап жатырмыз. Ендеше келіңіздер жастар, өздеріңізге бір тілегімді айтайын. Әрқашанда жастар бақыт болыңыздар, жолдарыңыз ақ болсын. Біріңіз абыройлы отағасы болсаңдар, біріңіз кемеңгер отанасы болыңыздар. Әрқашанда тек жолдарыңыз ашық болып, осылай тек салт жоралғымен әрқашанда жолдарыңызбен жүре беріңіздер. Көп көп рахмет. Ал енді рұқсат болса, ауылға қарай жол тартайық. Қане жігіттер,